येस. तूं विचारता काय हांव सांगू? विचारना? सांग, हांव विचारता. साहेब, तुमचो प्रोग्राम आहलो रिगार्डींग कितें म्हणून? आज हो प्रोग्राम आसा तो इनिशिएशन नॉयज एक्शन प्लॅन म्हणून आसा. नॉयज एक्शन प्लॅन हो प्रत्येक स्टेटीन करपा जाय हो honourable national green tribunal, एनजीटीने direction दिल्लें आनी तो एक्शन प्लॅन करपाक प्रत्येक स्टेटीक दिल्लें. गोवा स्टेट जे आसा आमचो, गोंयचो सरकार, तांणी आमकां सांगिल्लें, गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक तुमी हो नॉयज एक्शन प्लॅन तयार करात आनी ताका फायनान्शियल सपोर्ट जाय आसतो सरकार दितलो म्हणून. त्या प्रमाणे आमी सेंट्रल रोड रिसर्च इन्स्टिट्यूट, तें दिल्लीक आसा आनी ते नॉयजाचेर स्पेशलिस्ट आसात, तांकां आमी आफोवन आज हो प्रोग्राम केला. ही एक स्टडी करपाची, ती स्टडी एक वर्सभर चलतली. आनी आयचो प्रोग्राम कितें आशिल्लें की एक स्टेक होल्डर एंगेजमेंट, म्हणजे नॉयज एक्शन प्लॅन म्हणल्यार कितें, कशी स्टडी करतले, खंयची खंयची डिपार्टमेंट जाय पडटली, हाजेर सगळी म्हायती दिवपा खातीर आपयल्या. सो तो प्रोग्रामाचो सीआरआराचो डायरेक्टर मिस्टर डॉक्टर परिदा आयला. तो एजो नॉयजाचो एक एक्सपर्ट आसा. ताजे बरोबर नसीम अख्तर म्हणून आसा, तो चीफ सायंटिस्ट ह्या डिपार्टमेंटाचो. आनी हो सकाळी आमी 10:30 सुरू केलो, तो 1:30 सुद्दां हो प्रोग्राम चलतालो. तसो लायन डिपार्टमेंटा कडेन हें खूब सगळी म्हायती कळटली, तांकां प्रत्येकाची इनपूट मागतले आनी फुडें हेजी स्टडी एक वर्सभर चलतली. खंयचे खंयचे डिपार्टमेंट आहा आतां? हांगा डिपार्टमेंट, सगळे डिपार्टमेंट आसा, म्हणजे टावन अँड कंट्री प्लॅनिंग येता, तुजें ट्रॅफीक येता, पुलीस येतात, तुजें एनवायरमेंट डिपार्टमेंट आयलें, अर्बन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट आयलें. म्हणजे जे डिपार्टमेंट सगळे प्लॅनिंग करतात तांकां हें सांगतलें की नॉयज म्हणल्यार कितें, फाल्यां रस्तो डिजायन करता, पीडब्ल्यूडी आसा, रोड कसो डिजायन करप, रोडाक मटेरियल खंयचें वापरतले, गांवांतल्यान वापरल्यार ताका नॉयज कशी कमी करपाक जाय आनी फाल्यां तुमी झाडां खंयच्यान लावपाक जाय जाल्यार खंयची कमी जातली आनी सद्या गोंयांत खंय नॉयज चड आसा आनी ते नॉयज कमी करपाक कितें उपाय करचे पडटले, ही सगळी म्हायती म्हणजे स्टडी करून ते आमकां एक रिकमेंडेशन मेजर दितले. The scope of work is basically to identify the hotspots in different locations in Goa. So you have the coastal belt, the industrial belt, and the forest belt. The development is very dense towards the coast. So these are the various locations where the studies are they have been initiated and it's going to continue. Today is basically the workshop with respect to the initiation of this study. So these are the details. In fact, Dr. Nasim will make presentations on that. So I'll skip with respect to this, but there are three important components. One is like we do noise measurement, we identify the hotspot and then try to work out possible mitigation strategies. And also we need to also identify which strategy is to be implemented by which department. We have Mr. Patel talked about the line departments. So essentially who is going to do what. So that also need to be identified. And when we present our recommendations, it will be graded recommendation. So maybe very quickly before March, we present a report for the possible solutions for the next financial year, which can be done on a short-term basis, then solutions for next 5 years, and then there could be things that needs to be done on long-term basis. Contribution, what is the people being a society members, being how our nation would be the best. The contribution of everybody is required. We are here to help you, particularly the traffic police or different different stakeholders. We are, but without your support, it will be only in the report form. If you will help, then definitely the drastically the change will come. And a time will come, then everybody will try to come in Goa in a very, you can see that it is really quiet cities. Try to convert noisy city into a quiet city. This is the main motto of our life. And I hope that a time will come. This project is for one year, and within one year time, we will come in a very good solution. And I hope that everybody will enjoy here, particularly in Goa, in a very happy way. Thank you. Noise, what is noise, what is sound, and what is a noise? These three things very important to understand. From the beginnings, we are listening that sound is a pleasant form and noise is an unpleasant form. But the problem is that if any noise is more than 90 dBA, any music system is going. It is 90 and the cochlea inside the ear, it will be the same. Either you are in the depression mode or you are in enjoying form. The effect of the noise will be the same on both the form. So we are trying to change those guidelines. Either it is a good form or bad form, the effect will be the same on the humans. Basically, what is noise? See this one. What is this? No noise, but vibration. Now it's converted to noise because this is less than 20 hertz. So this is the complete vibration. And after 20 hertz, audible, it's converted into audible range. It is 20 hertz to 20,000 hertz. This is called sound. Basically sound, if it is less than 70, as by till now what I am thinking, if it is less than 70, this is a complete sound. And more than 70 is a form of noise. And if noise, 90% time, if anybody is living in the noise conditions, then this is called a noise. In so many places, like in almost in the some coastal region, we have, I will show you in my presentation, the noise was around 115 or more than 15 dBA. And continuous people are dancing and enjoying. But the situation is that they are not suffering from the noise, they are suffering from a noise. So city like Delhi or big cities or mega cities, the condition is not noise problem, it's the annoyance problems. So some slightly definition should be changed. And on the other hand, because this is called a workshop, so I will show you slightly one thing. Contribution, what is the people being a society members, being how our nation would be the best. The contribution of everybody is required. We are here to help you, particularly the traffic police or different stakeholders. We are, but without your support, it will be only in the report form. If you will help, then definitely the drastically the change will come. And a time will come, then everybody will try to come in Goa in a very, you can see that it is really quiet cities. Try to convert noisy city into a quiet city. This is the main motto of our life. And I hope that the time will come. This project is for 1 year, and within 1 year time, we will come in a very good solution. And I hope that everybody will enjoy here, particularly in Goa, in a very happy way. Thank you. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.